nezidlo nezidlo zezezisu. Enye Nkosi yam wona kwasendalweni wayidalela enye. Sintona Nkosi isisu ngaphandle kokutya. Kuyintoni ke phofu khona ukutya ngaphandle kwesisu? Kuba noSolfefe enye wayidalela enye. Wenza Nkosi kwakho interdependent relationship phakathi kwesisu nokutya. Sikela Nkosi okukutya, usikele Nkosi nee-channels awuzawuhamba kwehle ngazo. Usikele Nkosi nendawo uzahlala kuthi izava kuyo. Ungani wasofe usikele i-metabolism ne-digestive system ezawuqola kukutya ukuze kube lulutho emzimbeni. Baze bathi aba-diabetic, abane-gout, abane-high cholesterol, abane-high blood pressure bangabunaxhala Solfefe. Nabetye kuba uzawujika kukutya Solfefe, ungabunomzaza kubo, ungabunamuvuka. Oh Nkosi yam, siyacela Solfefe ulungise ii-taste buds zethu ukuze ndayiphoste umpheki singabina kuyibona thina, ngabina kuyidetecta Thixo lamandla. Siyacela Nkosi ezinto singazibangi, siyabona unakuzenza zonke izinto. Ngalo wasifuna uyavuka uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.